Kāti e te iwi, kei tōku taha i tēnei wā nei, ko te kaiārahi i te rōpū torangapū o Mana, nō reira Hone Harawira, tēnā rā koe. Kia ora Scotty. E hiahia ana te kāhui rangatira ā-iwi ki te kōrero tōtika tonu atu ki a Bill English rāua ko John Key e pā ana ki ngā take Tiriti o Waitangi. He pōturi rawa hei tā rātou nō te Minita i ngā take Tiriti nō Chris Finlayson ki te whakatau i ngā tono Tiriti. Pēhea ō whakaaro? I think ko rerekē atu ngā whakaaro a te, a ngā rangatira a ngā iwi. Tērā, kia hoko i ngā rawa, tētahi, tērā kia hanga i ngā hōtera, tērā kia hanga i ngā whare herehere, me wērā atu momo āhuaranga. Engari, horekau he kōrero ko rongo nei au, kia noho ki te taha o te kāwanatanga hei hāpai i te pani me te rawakore. Koia te kōrero tuatahi. Mēnā koia te kaupapa, kei konei hau hei tautoko. Engari mēnā ko te whai rawa noa iho mō ngā rangatira ā-iwi, kore, kore whakaae. Nō reira, e mea ana koe kāre ngā rangatira ā-iwi e whai whakaaro ana ki ngā tāngata o roto i ō rātou iwi, ki ngā karangatanga hapū rānei i roto i ō rātou iwi? Nā tō rātou tirohanga ki ngā rawa o te kāwanatanga, ko wareware rātou ki ngā mea kei raro. Mō ngā take o te Tiriti, Ā, ko Tuku, ko Mako rātou katoa, kua haina kē wā rātou kerēme, kua oti kē te Tiriti roto i a rātou. I tēnei wā, he whai rawa. Te aroā kapa hou o te Rōpū Reipa. He pēhea ō whakaaro? He pakari? Oh, pai te kite i taku tuahine a Nanaia e noho ana hei hoa whawhai ki a Hēkia. Uhuhu. Hoki au ki te whare ki te kite i a rāua e. E whawhai ana, e tohe ana. Me te mihi anoki ki taku whanaunga Shane, engari e kore au mōhio mena kei te noho tonu a Shane mō te, mō te roanga o te paremata. Taku tirohanga ki a ia i runga i te, i te pou whakaata nei, e hanga ngenge ana, hihi ana kia hoki ki te kāinga. Pēhea te aroā kapa o te kāwanatanga i te mea tokorua ngā wāhine Māori kei ngā tūru matua o te kāwanatanga, Hekia Parata rāua ko Paula Bennett, he mea pai tērā, nē rā? Nera. Nera. Oina, me mihi atu ki a rāua, kua tae atu ki te, ki te tūru matua o tō rātou pāti. Engari ko rongo nei au i ngā kōrero a Paula i ngā tau ko pahure ake nei, e tāhae ana i ngā rawa o te pani me te rawakore, me tērā anō ki tā tāua nei tuhaine a Hēkia, e teka ana ki te iwi o Whānau-a-Apanui me Ngāti Porou mō ngā mahi tāhae Tāhae rawa a Petrobras. Nō reira, mēnā koia te āhua, he reo mō te kāwanatanga, horekau he kiko mō mātou. Ehara i te reo mō te iwi Māori? Tae, tae ki tēnei wā, ehara tō rāua reo hei reo mō te iwi Māori. Āpōpō ka kitea. Te whakaritenga hou i waenganui i te Rōpū Torangapū Māori me te kāwanatanga, he pēhea ō whakaaro, he mea pai? Oh, me mihi atu ki a, ki a rātou e hanga nei tērā komiti kia oti ai te, te mate o te pohara. Engari, ko te, ko te rangatira o te komiti, koia te tangata nāna i whakapohara i wā tātou iwi, a Bill, Bill English, i whakanui ai te GST. Nō reira, kia kaha rātou, ā, kei konei mātou ngā Māori o roto i te Paremata hei tautoko i te kaupapa. Engari, mēnā horekau he hua, ka puta atu hei whawhai. Koirā hoki tētahi o ngā take nui i kōkirihia ai e koe me tō rōpū Mana i mua i te kōwhiringa pōti o te motu, ko te noho a te, a te iwi Māori i roto i te pōharatanga, a ngā iwi katoa o Aotearoa i roto i te pōharatanga, engari kāre tonu koe i pōhiritia ki taua komiti? E tautoko ana i te kaupapa o te komiti, engari kore au whakaae Ko Bill English te tangata tika hei whakahaere, i te mea ko tōna āhua hei tāhae i ngā rawa o te pani me te rawakore. Tukua tētahi tangata e matatau tūturu ana ki wēnā āhuaranga, māna he whakahaere. Kei te tēpu o te kāwanatanga te Rōpū Tōrangapū Māori, hei tā rātou, he mea whakarite tērā e ā rātou kaitautoko kia Kia noho tonu rātou ki te tēpu o te kāwanatanga. Pēhea koe? Pēhea, pēhea oti ai a koe āu kaupapa te kōkiri mehemea kāre koe i taua tēpu e noho ana? Kia tūpato e te Pāti Māori. Mēnā e mea ana koe, kei te tēpu koe, kei te tēpu koe. Kei te tēpu koe i te wā e tāhae ana i ngā rawa, kei te tēpu koe i te wā e tāhae ana i ngā whenua, kaua e mea ana, oh, ā, ehara tērā tā mātou whakatau, kei te tēpu rātou. Ko te mea nui mōku i tēnei wā, kia whakatakoto i ngā kaupapa māmā noa iho te mōhio, tērā kia oti pai ai te pohara, kia whāngai i ngā tamariki, kia hanga i ngā mahi mō te iwi Māori. Mā tērā ka kite te katoa o ā tātou nei iwi Māori, he aha te huarahi mō mātou. Engari mēnā e noho ana koe ki te tēpu o, o Hātana, ko wai koe? Kia tupato e te Pāti Māori. E whakaae ana koe ki te kōrero a ētahi kei te nama pea ngā rā o te Rōpū Torangapū Māori hei roto i ngā tau e toru nei ka hemo te rōpū? Nā te noho tahi ki a Nāhinara? Nā te noho tahi ki a Nāhinara me te mea anō hoki tā rāua, tā rāua kanohi a Pita rāua ko Tāriana, taro ake te wā ka mutu. Ko wai, ko wai te, te rangatira hau? Ko, ko Te Ururoa, ko Wasi, ko tētahi atu, ko, ko wai rānei? Ā, āe, taro ake te wā ka mate. I te mea mōhio ana tāua, i tēnei wā o te kāwanatanga, ka patu te kāwanatanga i te pani me te rawakore, ka tāhae i ōna rawa hei whāngai i te hunga whai rawa. Koia te āhua o te, o te kāwanatanga, koia te tautoko o te Pāti Māori. Ka pai Hone, tēnā rawa atu koe, kei Te Tai Tokerau koe mō te Kirihimete? Tū te ao, tū te pō. Kei waenganui te whānau. Āe. Kia ora rā koe. Ngā mihi nui a mātou a Te Karere ki a koe mōu i whakawātea mai i a koe mō te katoa o tēnei tau ki te kōrero ki a mātou. Kia pai te Kirihimete, mā te Atua koutou katoa e manaaki. Ā te tauhou ka kōrero anō. Kia ora rā koe.